Maaf mas, mau tanya. Itu vakum saya, lampunya tadinya biru. Kok tiba-tiba merah? Itu bahaya nggak? Tergantung dari merek vakum cleanernya kak. Dan biasanya vakum cleaner itu kan kalau kita beli baru, dapat buku petunjuknya. Coba aja dibaca. Karena setiap vakum cleaner yang berbeda merek, itu beda juga ciri-cirinya. Ada yang lampunya berubah karena dia rusak, ada yang lampunya berubah karena tabungnya penuh, dan lain-lain.